bermain. Tapi mainannya mana? Nah, ada suara. Wah, ada mainan. Alhamdulillah. Ayo kita buka. Ini bisa muter. Pencet ini ya. Baru. Ya kita isi air. Airnya siapin. Ini bocor. Bisa. Coba ya kita pencet yang ini. Tunggu, ini udah semua atau gimana? Jatuh. Ya, tunggu airnya. Alah guys. Nyala lagi. Kalau dipencet airnya bakal keluar. Kucing. Kalau ditutup dia airnya nggak bakal kalau ditutup nggak bakal itunya nggak keluar lampunya. Kalau diambil isi air keluar sambil dipencet. Oke, dadah.